Inilah angku saratu jadinya mama rombongan keluarga besar Marabulan. Kamu tarata kadipakai nagari kedua adat dek duo salang duno cancang dek duo salang dasar kuntiang talatak di hulu di bawah giliran taji asarun jiang kato dahulu tigo limbago nang kajati coba datang halaman dijuluk jo ampo kaki usah lamo tagak di halaman itu cibuak basulah kaki. Pertama sambah menyambah, kedua basu juga si, ketiga sirih jo pinang. Sambah menyambah dalam adat, tali batali undang-undang. Kasabuik kemulik mani,